Nyob zoo tag nrho room saib cov phooj ywg mog thiab tshua txhua leej txhua tus yom. Kuv zoo siab kawg nkaus nawb, hnub no kuv yuav los thaij me ntsab me ntsis ntawm peb lub zos rau sawv daws tau saib na. Hnub no ces kuj yog hnub khoom khoom thiab tau nyob xwb yom, ces kuv los thaij me ntsis video ntawm peb lub zos rau nej tau saib na. Tuaj txog lub zos no, aub tom tom kawg nkaus li txaj txaj muag thiab yom. No na, nrad ces kuj yog ib yim Hmoob nyob thiab na los, ib yim Hmoob nyob rau nram no thiab, kuj nyob koom peb lub zos thiab tiam sis mas nws nyob rau tim lub roob no na. Nyob rau tim no lawm. Nrad ces kuj muaj li ob peb lub tsev no thiab na. Yim no ces yog ib yim tias nyob rau pog tim roob na yom, nyob rau tim roob no na. Ntawm peb no ces tam sim no ces lawv kuj ua tej niag teeb taws no tuaj rau peb teb chaws thiab rau niam txiv me laj paj xeem sawv daws tau siv tau yoos thiab na. Puag thaum ntej mas yus tseem me mas tej txoj kev no mas kev me me kawg nkaus xwb na, yuav mus liaj mus teb los yeej nyuab nyuab kawg nkaus li thiab. Tsis tau caij tsheb thiab na yom, ces pais ko taw xwb na, laib pais ko taw ces mus liaj teb deb deb kawg nkaus li na. Saum no thaum ub muaj ib lub tsev saum no na, tiam sis mas tam sim no tsheb tuaj muab nrau li no lawm na yom, tsheb muab nrau no ces tam sim lawv nce saum no ces lawv khawb ib teg theem av no nce lawv saud xwb na yom. Ntawm peb no ces tau teeb fais fab taws na, tsis nco qab txhawj txog lub neej thaum ntej yus tsis muaj teeb taws, yuav mus rau qhov twg los yus tau taws, yuav taws tsau, yog qab tawg tej mus kev xwb na. Ces tam sim kuv yuav mus thaij nram ntej rau nej sawv daws tau saib thiab na, ok. Tsav ces nej sawv daws nrog kuv mus na. Ib txhais tes txav tsheb, ib txhais tes thaij nej sawv daws tau saib xwb na. Ntawm peb no ces tam sim no ces nram tej no lawv yeej muab kev tas li na, muaj tsheb muaj kev tas li lawm na. Tsheb ces yeej mus mus los los li no xwb os. Cov tsheb yog tsheb yuav qos na yom, ok. Ces tam sim kuv thaij no nej sawv daws tau saib na. Qhov tim no yog qhov hnub uas kuv mus saib twm na yom, ces kuv thaij tim ko tuaj rau tim nej sawv daws tau pom na. Kuv hais tias qhov no yog ib lub zos tseem me xwb no na yom, qhov ntawm kuv thaij thaj tsam no yog qhov hais tias lub zos nws yog lub zos me xwb na. Tseem tshuav lub zos loj ib pliag kuv yuav thaij sawv daws, hnub no kuv yuav thaij kom tag nrho peb lub zos nej sawv daws tau pom thiab tau paub hais tias peb teb chaws Nab Pees nws nyob ib lub zoo li no xwb na yom. Kev li tam sim no ces kuj muaj zoo nrog luag mus thiab na. Tim no ntawm peb no ces yeej ua liaj ua teb, sia ua qos li cov xwm nej pom ntawm no na yom. Nram tej no ces cov neeg lawv yeej muab ua pas ntses tag huv tib si li na nram no na yom. No na, nej sawv daws saib kom tag nej thiaj li pom txhua tias kuv cov video kuv thaij zoo li cas nej sawv daws thiaj tau pom thiaj tau paub tshij na, ok. Puag thaum ub ces txoj kev tsis tau nrau ces kuv thauj nplej, kuv thiab kuv txiv thauj nplej los mas nyuaj kawg nkaus li thiab. Tsis tas no ces thauj ob hnab na yom, ob hnab thiab na, ces nws kuj nyuaj nyuaj kawg nkaus li thiab. Nram ntej ub ces tej kev no yog kev phem phem thiab dab dab tuag kawg nkaus si na. Co co xwb los sawv daws zam lub txim pub na, sawv daws tau saib. Muaj ib nrab ib txhia lawv kuj tsis tau pom, lawv kuj xav xav pom tias kuv nyob li no, cas kuv thaij video kuv tsis mus thaij peb zos rau sawv daws thiaj tau pom tau saib na yom, ces hnub no kuv yuav thaij na. Mus pem ntej no kuv mam li thaij tuaj cov zos nyob rau qhov pem no nej sawv daws tau pom thiab tau paub. Lub zos pem no thiab na. Ntawm peb no ces cov zos nyob puab puab lub tw roob xwb na. Nej pom puab puab lub tw roob xwb. Txoj kev ces kuj txoj kev nce pem lawv, txoj kev no mas me me xwb na. Yog tias haus dej haus cawv mas txhob caij txoj kev no. Lub zos pem no yog ib lub zos tsawg tsawg nkaus, Hmoob tsawg tsawg nyob xwb na. Yuav mus me ntsis nram uas qhov no kuv thaij tuaj nej pom na yom. Ntawm no ces koj caij tsheb ces yog ib lub tsheb ua ntej ces pob pob kawg nkaus li na, koj yeej mus tsis tau na. Tiam na, kuj zoo nyob thiab sim nyob kawg nkaus li thiab na yom. Tim tej roob tim tes Hmoob kuj ua liaj ua teb, kuj ua teb dai niab tim tej tid thiab. Zoo tshaj plaws li thiab na. Qhov no tseem yog ib lub zos me me kawg nkaus xwb na. Ib pliag kuv mam li mus thaij hauv peb lub zos loj loj peb ib txwm nyob tom ntej tod rau nej sawv daws tau saib thiab tau pom na yom. Ok, nej txhua txhua tus xoj kuv qab, peb mam mam mus na, kuv thaij tau qhov twg los peb sawv daws saib qhov ntawd xwb na. Ok. Tias na, tias kuj ib lub zos tam sim no, qhov no yog nyob rau sab tom no na. Qhov no kuj coob coob thiab lauj. Qhov no kuj ib lub zos nyob rau qhov no na. Peb Hmoob ces txom txom nyem ces yeej nyob zoo no xwb na. Tag kis ces lub caij caij hnub no thiab no no kawg nkaus li. Kuv thaij video ces kuv tshem tes yeej tshee tshee thiab xwb na yom. No kawg nkaus tiam sis mas yog lub hnub tuaj na yom, hnub tuaj sab no ces nej yuav pom tsis tshua zoo na, nej yuav pom cov tsev tsis tshua zoo yom. Tsam ces kuv yuav nce mus rau puag pem lub roob puag pem na, txoj kev me me yuav nce tuaj pem, yuav mus thaij rau pem, tuaj rau puag nram hav nej thiaj li pom cov tsev nyob tshua na yom. Ces kuv thaij tag ces kuv mam li los nram tsev na. Nej txhua txhua tus xoj kuv qab kom pom txhua txhua peb lub zos na. Nws nyob zoo li no xwb xwb tiam sis mas nej sawv daws caum kuv qab peb sawv daws mus na los. Ces toj kawg nkaus na. No ces hnub lawv yuav haus cawv na, lawv haus cawv tam sim ces lawv npaj cov rooj tog no ntau. Txog hnub haus cawv ces lawv haus cawv. Lub tsev no muaj ib tug ntxhais mus yuav txiv na, mus yuav txiv ces lawv yuav haus cawv na yom. Tej vaj tej tsev kuj nyob zoo li no xwb xwb na, pem no ces yog ib co tias tsev ntau kawg nkaus nyob rau leej twg roob pem no na yom, ntau tshaj li na. Tsev ntau kawg tiam sis mas tsav tsheb xwb ces yuav tau maj mam mus na. Kev nce o kawg nkaus yuav tau maj mam xwb na. Kev dab dab tuag yom. Txoj kev pem no ces thauj nplej ces yeej mus nyuab nyuab li os. Kev dab tuag xwb ne. Thauj ntau ces nws hnyav nws mus nyuab nyuab na. Tsam ces nyob rau pem roob na, nyob rau pem roob no, lub tsev thov thaiv, lub tsev thaiv thiab cov xyoob nram thaiv ces nej tsis pom rau nram hav na. Qhov no yog peb nyob rau nram hav lawm. Xauv saum roob kuv caij tsheb tuaj saum no xwb os, peb cov tsev nyob tag nrad na. Coob tshaj ces no mus rau nrad thiab mus rau qhov sab tid. Ib pliag kuv yuav mus nyob rau qhov xob tim no kuv mam li thaij tuaj nej sawv daws saib rau xob tim no na, seb nws zoo li cas yom. Nws nyob raws tw roob xwb na, peb na raws tw roob thiab raws lub vum hav xwb na. Txog kiag ntawm no lawm na, ntawm no ces nws yog ib lub zos loj tshaj plaws li na, rau thaj tsam rau qhov no mus rau pem lub vum hav no, nej saib cov tsev pawg li lug li no xwb na. Tsev ntau kawg nkaus li tsoom phooj ywg na. Mus rau puag pem lub tsev puag pem tw roob pem, pem lub vum hav pem los nws kuj tseem muaj tsev ntau kawg nkaus pem ko na, tiam sis mas pem ko kuv mus thaij tsis tau, vim tias pem ko kev phem phem thiab yog tias kuv nqa lub xov tooj kuv caij tsheb ces nws nyuab nyuab kawg nkaus na. Tsev ntau tshaj plaws na, mus rau qhov nej pom tim no yom, qhov lub tsev tsev uas liab liab tim no na. Kuv rub nej saib tim no na. Tim ces yog ib lub tsev kawm thiab cov me nyuam yaus kawm ntaub ntawv tim no na yom. Qhia rau nej sawv daws paub na, kuv nyob rau no yog tias hnub twg nej xav tuaj, nej cov neej tsa cov kwv tij kwv npawg nyob kev deb, tej tuaj tsham ces nej tuaj txog ntawm no ces nej hu xov tooj rau kuv na. Kuv lub tsev ces yog lub khaub khaub hlab hauv no xwb na. Nyob vaj tsev khaub khaub hlab xwb, tiam sis mas vaj tsev khaub hlab tib neeg tsis khaub hlab na. Tib neeg lub siab dawb dawb zoo zoo xwb. Yog tias nej tuaj ua si no los nej tsis tau chaw so los nej ho los hu xov tooj rau kuv thiab na, ces kuv ho tos nej thiab nej txhua txhua tus ho los txhawm kuv, so kuv tsev thiab na. Ib pliag ntsis saum ntej no kuv yuav mus nyob rau qhov sab tim lub tsev liab liab ko thaij tuaj rau qhov sab tim no thiab pem tw roob seb nws zoo li cas na. Thaij tag no pem kuv yuav mus puag tim lub roob no, lub roob loj no sab tod thiab. Yuav mus thaij me ntsis sab tod rau sawv daws tau saib ne yom. Kuj nyob tau kho siab thiab lom zem kawg nkaus li na ntawm peb zos na. Tam sim no lawv yeej cab cov teeb fais fab tuaj txhua txhua lub tsev na, txog paj txhiab peb caug xwb ces lawv yuav tso tuaj na. Ces peb cov pej xeem no yom, yuav khwv tsis nyuaj na thiab ua hauj lwm nws tsis tshua nyuab lawm na. Tsis tau mus ib yam siv tej niag teeb dej tej koj yuav mus kho ib hmos hmos, txawm tias ib hmos tej tuag los muaj neej muaj tsav tuaj tsham koj kwv tij kwv npawg tuaj ces yog tias koj lub teeb tuag ces koj tau mus kho puag tom tej dej hlob nws deb kawg nkaus li na yom. Ces tam sim peb sawv daws nej soj qab nrog kuv mus na, ok. Mus na, nrog kuv mus na. Deb. Co co xwb los sawv daws zam lub txim na. Thaij tau li cas peb saib li ntawd. Lub tsev no kuj yog kuv ib tug txiv ntxawm lub xwb na. Tsev zoo kawg nkaus li. Tsev zoo tshaj plaws no lub tsev no. Ntawm peb no cov tsev no ces yog cov tsev tias thib ib ntawd, zoo nkauj tshaj na. Kuj xis nyob kawg thiab na. Yus nyob rau teb chaws ces yus saib zoo nyob kawg nkaus li thiab na. Kev los kuj loj dav thiab, kuj tsis tshua nyuaj luaj twg li thaum ub na. Tsev no zoo tshaj plaws no, co co, co co li. Ib toj no pem no. Tiam sis ces kuv nyob rau qhov tim kuv tias thaum tab tuaj rau puag sab tim no nyob thaij mus rau sab tim nej saib na, tiam sis mas sab tim ntshe tam sim ntshe muaj muaj lub hnub ntshe ci ci tuaj ntshe nej tsis pom mus thoob zoo na. Tiam sis kuv thaij tau li cas peb saib li ntawd. Tsev zoo tag kawg li lauj, nyiam tshaj plaws li na. Txog kiag lawm na, ntawm no ces yog peb lub txhav pob yom. Paj tsiab peb caug ces cov tub ntxhais hluas lawv tuaj nqaum paj nqaum nruas tej no xwb na, nyob lub txhav pob no thiab. Tam sim no ces tsheb maiv nrau tuaj nrau txoj kev na, nrau txoj kev no ces thaum ub lub txhav pob nws kuj loj loj ti nkaus nram lub npem dej na yom, ti nkaus nram no na, tiam sis mas tam sim no maiv tuaj muab nrau tag ntawd ces lub txhav pob nws me zog thiab. Xyoo no peb txhav pob ces lub no yog ib lub lawv ntaus tuaj lub thiab lawv ncaws pob no na. Ho cov me nyuam ntxhais hluas tej lawv pov pob ces lawv pov tau tim lub tsev no na, lub tsev tim no. Muaj lub nyuam txhav pob no kuv mam coj nej mus saib tim no thiab yom. Los cov tub ntxhais hluas ces lawv pov pob los sis yam tas li tuaj ntawm no xwb na. Cov tub ntxhais hluas ces lawv tuaj pov pob, lawv tuaj nyob ces lawv tuaj dhia pob no xwb. Tiam sis mas ib ntus no lawv muab, hauv no lawv muab thob qis qis na yom, ces tsis loj dav li thaum ub na. Qhov no ces qhov tom tab kuv nyob rau sab tid thaij tuaj, qhov no qhov ib qho me nyuam kawm ntaub ntawv ntawm no na, ntawm lub tsev no. Cov me nyuam yaus kawm ntawm lub tsev liab liab ntawm no, cov nyuam loj zog kawm rau lub rau tim sab tim no na. Lub tsev no yog lawv ib lub tsev, cov poj niam tej lawv xyaum muav thiab hu nkauj lub tsev na. Lawv nyuam qhuav ua tau tsis ntev, qhov tau xyoo no ntshe twb tsis tau hoàn thành thiab. Qhov sab tim no na, qhov kuv hais tias thaum tab kuv nyob tim ko thaij tuaj rau tim no na yom. Tim no ces tam sim no ces lub hnub nws tuaj li ntawd tuaj thiab ces thaij mus rau sab tid ntshe nej yuav pom tsis zoo na. Nej pom tsis zoo tim no yog ib lub zos peb nyob pom ntawm kuv tsev tim no na. Thaum tab kuv nyob ntawm thooj no thaij tuaj, kuv lub tsev ces lub nram qab zog na. Peb lub zos ces muaj li no thiab, mus rau sab nram lub tsev kawm no sab nrad ces muaj ob peb yim nyob nrov nrad thiab na. Tsev zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Cov muaj muaj los tsev kuj zoo nkauj kawg nkaus, ho cov tsis tau muaj los kuj nyob txom txom nyem thiab xwb na. Lub tsev tim no ces yog kuv cov tij laug cov thiab xwb no yom, lawv tab tom ua na. Lub tsev no yog lub tsev tias muag khoom noj khoom haus thiab. Tam sim no lawv yuav ua ib lub tsev tshiab rau nram ko thiab no ces lawv tab tom ua tsis tau na. Ntshe tej thaum txog 30 ntshe twb tsis tau laib thiab yom. Mus rau pem no na, rau pem no ces kuj muaj ib yim zos pem no thiab. Coob kawg nkaus npaum li qhov no thiab na. Kuv mam li coj nej mus saib rau pem seb nws zoo li cas na yom. Ces nej sawv daws nrog kuv mus nawb. Thaum tab kuv nyob tim lub tsev kuv thaij tuaj no na yom, nws pom zoo kawg nkaus li na. Kuv yuav mus thaij rau pem no, kuv yuav mus thaij rau pem no na. Yuav mus pem no, yuav mus thaij lub zos pem no mas thaum ub lawv tias zos Hav Tsov na, pem ub thaum ub muaj tsov na yom. Ces lawv muab zos Hav Tsov na. Ces ib pliag nej nrog kuv mus saib seb lub zos pem no nws loj li cas thiab lawv nyob li cas na. Qhov tim nram no ces lub tsev os nyob tau lom zem kawg thiab zoo nkauj kawg na. Nram no ces tsev nyob tag rau nram no ntau xwb. Tam sim ces kuv twb tuaj puag pem no na, ces kuv yuav npaj mus thaij rau tod nej thiaj tau pom na. Ces ib qho ces kuv tsuas thaij me ntsis, ib qho ces kuv tsuas yees me ntsis no xwb, nej txhob xav li cas na. Ces tam sim nej npaj nrog kuv no pem na. Tuaj txog ntua pem Hav Tsov no lawm na, cov me phooj ywg txhua txhua tus. Cov ntawm no kuj yog tsev uas nyob rau puag pem no lawm na. Pem no ces lub roob loj loj, saum no nws thaiv tag lawm ces nws tsis pom nram peb na, ces lub roob no loj loj kawg nkaus, thaiv tag lub tsev lawm. Ntawd ces kuj yog peb cov kwv tij Hmoob dub, yog Hmoob Vaj na yom. Peb zos ces nws muaj Hmoob Vaj thiab Hmoob Muas thiab Hmoob Yaj thiab Hmoob Tsab thiab cov no xwb na. Muaj ob hom Hmoob Vaj, ib hom ces yog Hmoob Vaj dub, ho ib hom ces yog Hmoob Vaj dawb na yom. Ces cov Hmoob Vaj dub thiab cov Hmoob Vaj dawb ntawd los kuj sib tham tau ib yam li na. Cov Hmoob Vaj dub nws kuj yuav tau cov Hmoob Vaj dawb li ntawd na yom. Muaj ib txhia mas lawv tsis kam yuav, lawv tias yog ib xeem ces lawv tsis kam yuav na. Tiam sis ntawm peb no ces Hmoob Vaj dub Hmoob Vaj dawb ces tham tau laib tag nrho na. Teeb fais fab los yeej tuaj tag rau ntawm no lawm thiab na. Tsev kuj ntau kawg nkaus li thiab. Mus rau sab thoob tod ces nws kuj tag tsev na, muaj ib ob lub nyob mus npoo roob daim sab tod xwb. Ces tam sim no ces kuv thaij li no nej sawv daws tau saib xwb. Maj maj thiab kuv yuav muaj ib qho me ntsis hauj lwm kuv yuav rov qab mus ua thiab ces kuv thaij me ntsis nej sawv daws tau pom xwb na. Ces tam sim no ces kuv yuav rov qab mus nram tsev thiab. Rov qab txog lawm na cov me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus mos thiab txhua na. Yog tias nej tuaj ntawm zos Nab Pees no ces nej tsis muaj chaw nyob los sis nej tsis muaj kwv tij kwv npawg no ces nej ho los ntawm Xeem Vaj na. Nco ntsoov hais tias Xeem Vaj na yom. Kuv yog ib tug neeg uas nyiam nyiam qhua thiab nyiam kwv tij kwv npawg tuaj tsham thiab leej twg tuaj los tsis tau chaw nyob los hu xov tooj rau kuv na. Kuv lub xov tooj nws yog 0857 457 659 na. Ces nej tuaj nej tsis tau chaw so los nej hu xov tooj rau kuv ces kuv mam li tos nej txhua txhua tus na. Kuv lub siab dawb paug qheb tos txais nej txhua txhua leej txhua tus xwb. Ces kuv zaj video kuv los ntsib nej li no xwb na. Kuv los ntsib nej li no xwb. Muaj sij hawm tej rau kuv thaij rau peb sawv daws tau saib na. Ces kuv ntsib nej txhua txhua tus li no xwb na. Nyob zoo rau nej os, nyob zoo rau nej, nyob zoo rau hnub tshiab mus dab tsi los mam mam mus na, ua liaj ua teb los mam mam ua kom raws sab sav, raws raws tes na. Peb mam sib ntsib dua zim txoj nawb.